So hey guys, what is up? Ben Ingti is here and welcome back to my channel. And pini avideo along abang neli nangtum aphan editing aphuthak si ako vanthulo, and I will show the example. And athe ke nangtum la belek belek avideo along theklongji laso. Hey guys, subscribe karo and jo bell icon hai usko bhi press karo. Lason dodo ho. Lahenlo example abang ke, anke kosonsi nangtum labangso pini ka-edit ji ma. First ke nangtum laso pini kosonsi ka-edit ji ma la nangthanpo, and next step abang ke nangtum avideo along kosonsi ke-add dunji ma labangsi nangthanpo. To tangte apor paves vepin pen video le start rong lonang. Let's begin. वैसे like कर देना, अच्छा लगता है मुझे। And बाकी, and hey guys, and kadokave aphan seme, la isi example aphan neli four la isi la, laso, lason thot isi four video vanlo, la, anke la, ke la, la four vanlo, anke nangtum pen la, nangtum nangning hangde kolo abang choose ji ma labang neli chinilo he. Sitame neli nangtum aphan isi example aphan isi en pen example nangpaklangpo, kosonsi ka-edit ji ma, and video along kosonsi ke-video ma. To tangte apor paves vepin pen, and start lonang, and isi abang kadokave aphan nangthanlo, labang la do-an la four video ta nangtum download ji pute link in the description, description along neli a-link nangpipo, hadak nangtum check out kori la, check out kori melo anke kori ra nangtum download melo bagi, and start lonang video abang. चलते हैं phone की तरफ। Okay, and अभी के अभी like करो and subscribe नहीं किया तो सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को, क्या, ताकि ऐसा वीडियो आप लोगों को मिस ना हुए। And bagi, and kadokave aphan choningri-lo, labangso video kelang pajutthui aphan, and pajutthuipo pusi neli ning thelo. Okay, let's start. Okay, and hey guys, jo first nangtum along la phone along la, KineMaster open, and KineMaster का इंटरफेस ऐसा है, KineMaster interface abang lasonlo, ke nangtum aphan la neli description along a-link nangpilo, laso video download non, kolo abang ma nangtum choose non, anke neli non create new along nangtum ber non, next जो भी है यहाँ पर करो, and hala neli nangpi a-link along pen hala download non, anke halaso video nangtum kolo abangsi enji ma labang nang chinidetlo he, sitame neli example aphan hala isi video nang-enpipo, download पे जाते हैं and यहाँ पर ये इधर लेते हैं, ke jo nangtum theklonglo, first and play na, terus, okay, jo lason nangtum along vangpo, anke ladak ka-edit ji abang ke first, dak main nangtum ka-edit dun nangji abang ke nangtum a-profile picture, athe ke la nangtum a-YouTube channel a-profile picture he, nangli photo si chipi ma, mate kopi a-logo si chipi ma, halaso a-logo nangtum nangtum a-phone along dolang pute halaso a-logo si en non, anke dak pini non, and anke neli abang ke profile picture bi, so neli photo enpo. Okay, neli photo enlo, anke dak abang ke nangtum first neli crop nangpo, nangtum jongsi la crop kelang, neli sitame nangthanpo kosonsi crop ma, यहाँ पर cropping का option है, cropping pu along do, anke la mask abang nangtum en on det non, anke la shape pu along ber non, ke nangtum la round abang select non. Okay, done lo, anke correct pi non, anke nangtum pini sitame me alo, anke non abang ke nangtum a-photo sitame laso apini ateng nangtum adjust dun nangpo. Nangtum laso apini ateng adjust dun nangpo dak, and you guys देख सकते हो। तो यहाँ पर मेरा फोटो जो है एडजस्ट कर लिया मैंने, and adjust lo neli abang. Ke laso a-photo sitame whole last ending an nangtum bidun kok nangpo. For example, nangtum ending an bidun kok nangpo. Ke non abang ke nangtum text, mane nangtum a-channel amen, non abang ke nangtum a-channel amen pai nangtum tong nangpo. For example, neli channel amen di toklo. Ending. और यहाँ पर रख देंगे, and अभी nangtum la a-text a-font abang nangtum choose nangpo, choose nangpo mane choose si keme le kate laso font abang ke hingno si, lasi nangtum la Roboto Black pu abang nangtum en non, neli sitame lasi use lo, nangtum color abang nangtum black bi non, and langmesenpo, anke non laso a-text pu sitame nangtum ending an bidun kok non, laso video ending an. Anke Okay, let's see now. Jo, matching lo dei, anke non abangke nangtum sitame dak, la ko pulo ho. Nangtum sitame dak la nangtum first along. Lake cheng adim abangke in animation along abangke nangtum slide up, slide up po, apini so la in animation with, nangtum an dei. Nangtum la, nangtum a-photo along bernon. In animation pu along do-i, anke dak nangtum slide up le binon. Slide up. Anke la text along ta lason thakthak lo, in animation, anke slide up. अब देखते हैं video को। या, matching हो रहा है। I mean, match lo jo, nangtum theklonglo. Anke lason thakthak si la pini ako la pini nangtum photo out of animation kejut along abangke nangtum out of animation along damnon. Okay, and slide down. Le binon, anke lapu ta la text ta out of animation along damnon, slide down binon, anke choklo. Jo. Well done. Anke choklo. Ason lo ho, anke nangtum save ji pute dak bernon. Ab jo bhi. Okay, hey guys, non abangke kosonsi la nangtum a-video along abang kedunji ma labang le non abangke ako langdun nang, for example neli isi a-video enpo. Neli isi a-video enlo jo. So hey guys. यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। And for example, ladak si neli video enpo. First nangtum video en pute ladak layer pu do-i, layer along bernon, media along bernon, anke nangtum hala mo pen neli save mo pu video nangtum ke-save tang apot nangtum la KineMaster export along che-ennon, neli sitame enpo dak, and export पर ले लेते हैं ये वाला। Jo, dak neli export along en-enlo, so apot nangtum pabimelo. Konatsi bi ma, for example neli dak bipo ho. Anke kosonsi so green screen nangtum remove pute ladak isi option do-i, chroma key. Chroma key pu option do-i, anke la enable damnon, anke nangtum dak tick pinon, jongsi adjust, nangtum che-adjust lang la green screen sitame che-remove aret re lang pute adjust melo dak. For example neli dak play lang first. So hey guys, what is up? Banning T is here and welcome back to my channel. Yeah, and अभी देख सकते हैं nangtum theklonglo and koson ma green screen nang che-remove melang pute nangtum dak adjust melo, यहाँ पर adjust का button है। Dak nangtum adjust melo, anke non play thu nang. Here and so hey guys, what is up? Banning T is here and welcome back to my channel. And pini a-video along abang neli nangtum aphan editing. Anke nangtum lasonsi bimelo. Okay, balon. So hey guys, and pini a-video abangke la-an kalo, a-video jongsi langmesen pulo pute like pikangnon, and jongsi nangtum channel aphan subscribe tang pute subscribe non. Athe ke lason a-video kelang kelong aphan. Okay then, take care and bye. मिलते हैं मेरा अगले video में। Athe ke chetong thulo nang belek akaprek new video along. Comment along thannon next video kopi a-topic pensi vanji ma. Okay then, bye.